Halo YouTube, kita kembali lagi di channel EW. Pada kesempatan kali ini, kita akan membahas sebuah mesin. Yap, mesin itu bernama mesin Enigma. Penemu Enigma pertama kali. Mesin Enigma adalah sebuah mesin penyandi yang digunakan untuk menginskripsikan dan mendeskripsikan pesan rahasia. Enigma dipatenkan pertama kali oleh insinyur Jerman, yaitu adalah Arthur Scarbius, dan awalnya digunakan untuk tujuan komersial. Namun nantinya terkenal karena digunakan oleh tentara dan pemerintah Jerman Nazi sebelum dan selama Perang Dunia Kedua. Secara teknis, mesin Enigma termasuk keluarga mesin rotor elektromekanik yang memiliki berbagai model. Nama Enigma itu sendiri diambil dari kata Latin enigma yang artinya teka-teki. Versi Enigma yang paling terkenal adalah yang digunakan oleh Wehrmacht, yaitu tentara Jerman Nazi. Mesin ini mulai digunakan oleh Nazi pada tahun 1928. Pada awalnya dianggap sebagai mesin kriptografi teraman di dunia, namun akhirnya dapat dipecahkan oleh pihak sekutu, sehingga mesin ini justru merugikan pihak Nazi. Metode pemecahan deskripsi mesin ini pertama kali ditemukan pada tahun 1932 oleh kriptografer Polandia di Biuro CISPRO, Marian Rejewski, Jerzy Roycki, dan Hendrik Zygalski. Namun pada tahun 1939 Jerman mendesain ulang Enigma sehingga metode tersebut tidak dapat digunakan lagi. Berkat informasi dari Polandia, akhirnya Britania dan Prancis berhasil membuat mesin pemecah Enigma baru ini yang diberi nama bom B. Informasi yang didapat sekutu dari pemecahan Enigma disebut Ultra, yang terbukti amat penting bagi kemenangan sekutu pada Perang Dunia Kedua. Menurut para ahli, Perang Dunia Kedua berakhir 2 tahun lebih cepat berkat pemecahan Enigma ini. Mesin Enigma ini adalah kombinasi dari sistem mekanikal dan elektrikal, di mana sisi mekanikal adalah 4 buah rotor dengan rincian rotor kanan, rotor tengah, rotor kiri, dan rotor reflektor. Nah teman-teman, kita bisa menilai dari cerita ini bahwa Perang Dunia Kedua bisa lebih cepat selesainya dikarenakan adanya mesin Enigma ini. Sungguh beruntung sekali ya dunia ini mempunyai mesin Enigma seperti ini. Sekian dulu ya video dari kami. Jangan lupa ya teman-teman untuk like, comment, subscribe, dan share video ini ke teman-teman kamu ya. Thanks.